Arei Bastian Malolo. Whakau tu kataha whareti. Malakai mone. Whakawhaka lang i kātoanga, tānak tuunga. Ai Kristo Siaʻatoutai e tau wafe. Wanoa. Tā pāt ke sea. Whakau pure wahe whanua tāne no manu. O kore atu mua ke hufanga atu. I ngā whatapu. O whatongi a koe tāri ai koloa. Me whakawhaka lang Whawhetai ke ho tua. President Malolo ho ke lau maari e wholoa. Kia nek mautolu. Ko matai koloa ia. O whamooni. A lau maari e wholoa. Ma mo ui wholoa ataha. Ma tō taha ko apasia ke ho tua. O whakapa ke ne tamai. O whakapa ke ne whae. O tala o whai au tu he toi tapu. Ma o whātu. Ki tā ngata pe ne alo whātu ma o ne whukawa. Ia te koe, mo tau tangata. Tai koloa hano ua. Ke tōka ke ahoni. Ke kautu toku e korisi. Ke lotu. Mo siso klaisi. Malo e ma koloa. Ko vai ange tokanga ka weisile na le mauinga e lotu. Ko alaofa ta ngata ai otua. Mo ni fuakawa o tu mao. Ke tuku whakaholo he tau tangata me tau tangata. Malo e mau koloa. Ko koloa pe ia o whaaki ki ai a Tonga ko lotu pe. O ki kai hato mea. Whawhonga te kau tau tu tuku e tau koe ni. A maa, ai pure ka maa e kau ngāue. Ka me korisko Siaʻatoutai. Malo e mau koloa. Hangena e ha koloa ki kai te fumana koa. Ke whai ha lotu. Ka koe tala loto mo oni u ke whai. Me he malae e ngāue. Koe tala loto mo oni. Pe u mau whamalo ato. Tai koloa no tolu. O mau tari me mau whawhetai ki heo tua. I ho whai no hino o whai. Ngai aho toa beho mo ui. Mau ingai tohi tapu. Ko tau wesili ana, ke tau mātea ki i. Ai tohi tapu. Kau hi. O ho mai e heo tua. A no lau maari e mo ine whekau mo no whinangalo. I he tohi tapu ko e lea e tangata. Ka kua mai ai. Ai ako naki. Mo koloa mo ui. O mo ui koe ni. O tala monu atu kia te koe. Ke i hoko atu no whua mau inga e tohi tapu. Paka ia mau manatu kia te koe. Mo tau tangata ka hau. He kai ngalo. Ho mate a ki e lau tohi tapu. Mo fuaki ho mea ofa koe tohi tapu. Ki he tau tangata. Ki ngā whamiri. Ki ka kai katoa pe he wheitu o kia o kia. Whaau se koloa, ma koloa ia he honi. Ko o whakamanatu mai ki Siaʻatoutai. Ai to tonu whaka o tua i he tangata. Mo i whakawhekake i ai tangata. Ki he o tua i he human rights. O whawhetai lahi ki o tua. Ho whakamanatu mai. O ki kai ha tangata ia i aha ne to tonu. Ko to tonu ai tangata ke tangata. Ko to tonu me he o tua. O top tapu pe maoni oni. Le mau tau hi ai koloa koe ni. I he api koe ni o sesi. Koloa ia e pule a goga maa kau whaiako. Kau ngāwe ka maa e whana wako. Ka maa kau tutuku e tapu koe ni. Te mau kahoa, te mau aikona, te mau aikiloto. Ko ki tautolu. O tau mu ui he to tonu ai o tua. Nā ne tuutuni e tau iai. O i kai. Ko tau uhinga ke whakawhekake ke o tua. O hange ko i au whai. E human rights. Malo e whakakoloa. Mau tala monu atu kia te koe. Ki mau ha Christmas fia. Ma tau wha monu ia. Ma toi ngā he tau. Ki ho mo ui he ka hauna. Lewa e whaha. Ka
Au te tau atu. Pamalo ia, kau tu tapau. Whanga ngā whatapu, koe whakao sieni. Koe whakahoko atu e ngā dolu, kua whiri, e kau whaiako ki hoko, e kau se tuata, tauhi o ngāhi kolo. Tokoni ki kau whaiako i wafe uataha. Nei whai tukanga e boate, me whataha kau whaiako ke ngā dolu, ke kau whaiwhikau, ke ngā dolu whaupepa, ke whakatu i ange. Pane ngoia, nei whai ai whiri, pe kono la ai. Se to talahi ke tau kahau wa fi wataha kolisa te nuku. Kia e tokon se to talahi e ua. Ulaki tokon se to talahi sone o te hou mamau no pa ki tai taila. Kono wa tokon se to talahi Lord Kalaf siu e ngalu no pa ki reo tsia. Toi ngai ne kau se tuata ki ngahi kolo, ran whiriai ki peka mos, Sales paongo ki sadis, finau nekes ki Philadelphia, tu pou haki ki si mana, stale ki whangalahi ki Efeso. Malo pito. Kore whakamore more atu ke u whangatu he ngahi whakatapunga ko toa pē ko kamata ke kātoanga e whiwhini. Ka tā pē ke talangofua ki he polo kalama. Koe whiwhia e kātoanga koeni. Koe huunga e talamonu ki he whakawhi whakalangilang o e ahoni. E koia ko os whai e tōk tā paula o noa whila tū. Au e whiwhia he motu ani. Me a whake a wahe whanua ka mai komit Siaʻatoutai ke whai e o whalai ki whetuna. Malo e kei whakiwi ai o toa. La wa whakakata e ngai whatongi e katope. Pe whake ai whakawhonga e wai whanua ka mai komit Siaʻatoutai ki he pure ako ka koe skeitai lahi a konfensi whai whakau tok tā te Taukolo i hawea ka mai tokoni a mai si kau whai whakau ka whai ako malo e uri motafo e oi api akoni he tau kafa koen ko tau whanua mahino e nai whai a hono lotua pea mon hapai ke tai ha mai ke whai pē mihi o tua ono whakakato o hange koe ahoni. Ke whawhonga tua e whamalo me he motu a sea whatauange ki ho tua. Whai teunga hao mo ui ngahi whatongia au kuhanga mai me he kauna. Whawhonga e whamalo ki he kaututoko e tauni, tuk whaang fulmahi wa koeni, mau o whalahi atu e vai whanua, ka mai komiti, mo mea atu o whaia e whekau, le rei taha mo whungani taha, hange koia kua ngona pea me he whakalangi. E kai mangalo e whamalo koeni ki he se tuatalahi ka mai kau se tuata. Kua uia ki nau tolu, kua uhi koe tauna, pia mohono ngai whatungia. Ka malo atu, pia moe talamonu atu, kua mo ngai whamiri. Pe whamalo ke whaihiwa ka mai kau hiwa. Ke ongo hiwa e ongo kapakau. Whakawhiwhia au pita. Whakampeke e ngona mai e kau tau whanau ai apini, maha koe api le rei tahaini. Kau ke ngo i ku ke ho haa ho mo ui i ho kolo mo api, awhe mai ki hono lalo a kau ki Siaʻatoutai. Whanong ke hele o e whanau, tau ngoe pēku tau whie maari mo whie ai. Io me tūki mo au ke tūki mui, kau maasi, kau whaikau, kau setuata.
kau koristu tuku, kau mai, kau tau whanau. Sino mea, whakamalu ki mautolu he tai mai. Ono whinangalo ki tau au sia e ngahi ahona whakawhita. Tupe ke ne tolona e ngahi whaingata a. Kai kāpui ki tau tolu he tau who'ou o kuhanga maina. Pea mohono ngahi tāpuaki. O mea e whakawhakalanga ngi kono tau wānga furu tupu eni. Maro ki mea mau taimpe he motu aseani. O whiawhia apito ke whakamalo, whakawhikua whai ke urere mai. O whanongo ki he kātoanga, tāna tuunga e ahoni. Pea kou whiawhia i pē, hoko e ngahi o wau whakalangang ko ia, ko o maulotu i hau tau whitunga furu mātaha ko hoko e ahoni. Mea ngā skeitari o lotu i hoku tau whitunga furu mo hoa. Yo maki pare pe i haki. Au nofo pe o ange whakaawheni pau pe kai ke toi loto ke toi lotu mahata. Whai a ki pehe mo whakalangi langi pe ako whia au pito ai. Katawang ki o toa. Toka mai e hoi fua. Tau tutuku mo e ki maro o pito. Whaikata ni manu, whaikapure vai whanua tapu, se komiti Siaʻatoutai. Himi tuku, nena sei Victoria, Ebenais, Kawafolau. Kolisi ke Taukolo, koe whange au maono o himi, whanoa ono, ka taki mo mea ke tauhiwa. A koe me he tai iloa, o kuou puke niki ai, neongo te tafuoloa, ko paupe hoku atamai, e ikai te tukua, kai oua ke ofa mai. Kai kokoe ai otua ne tauhi hoku whamili. Ai eiki kua umaluai, tā lunga e ku tamasii. E ikai te tukua, kai oua ke ofa mai.
kai ko ho whekau pe o kuau kei whanongai. I kai ko koe na e pehe ke u whou mai i he halani. E i kai te tukua kai oua ke ofa mai. Ves wharaosi. E i kai te tukua, he na ake wholofola pau. Ko koe te ke mua, o i kai te ke tukuau. Kai oua ke omeia, ki hoku api tauhimau. Ko Sisu Klais. Mo o whalaia o tua ko e te mai. Pea mo e wheo heo e lau maari e mao ni uni. Ke ia te tau tōru ko tō pea nāhiri. Ka e whai pea o tae ngata. Amen.
Pei he whalotu sāne motu ana whalu ko I kakatoi ai programa tana tu unga e tau whakako wanoa ai kore si Siaʻatoutai. Whalang ke honi President Malolo se Suzana Tautai na Tonga whaikato ta Alfareti Malakai Mone sea whaikau puri e waifunua Tonga tapu sea komiti Siaʻatoutai whaikau Daniela Manu. Ko tax pe ko tuki mo ta ko ia o taoni Happy birthday whaikau Daniela Manu. Happy birthday, whaikau Daniela Manu. Kage he tauni ko e whakaranglang whaofoki ko whotu ia e pure ako kui loa ko e helo o e tau pena whakia ki e so siwa mako ni pulu mei horopeka pe motonga leka mei hapai taani ai wawa au mo inwekaki mo Christchurch no sila. Kako tuki mo o e tau wanoa ke korisi ako whatu i tapu Siaʻatoutai na whakia kia whea waka kakau wea matahau. Mei matahau whatai perehake mo tawa wawau. Me he wharelotu. Sane motua ona whalu whawhonga tu ka whaifatungia ko i honi na o whatahatu ai pe mo ngatoro ko i me timi ai Tonga Vision Kea Taukolo mo mere talakai me he broadcasting Wasiti katoa pe foki ki atlaite aka ola Meren kupu me he broadcasting 152.5 ma ko sa Slovaka mo mea